bersyukur pada-Mu karena rencana-Mu indah bagiku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Beri hatiku selalu bersyukur pada-Mu karena rencana-Mu indah bagiku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Beri hatiku selalu bersyukur pada-Mu karena rencana-Mu indah bagiku. Karena rencana-Mu indah bagiku. Salom mejuah-juah senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I ja pe kita ringan i bas wari enda, Dibata si masu-masu dingen si engkawali kita. I jenda enggo ka seh paksana kita erbahan PA Morianta melalui online erkiteken situasi pandemi COVID-19 enda. Tapi i bas si e kerina la engkurangi kiniersadanta ras Dibata, maka tetaplah kita silakoken i bas rumahta masing-masing. Sope lenga sibenaken PA Morianta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja i bas wari enda, Tuhan, enggo temanindu, kawalindu dingen arak-arakndu kami i bas perdalan kegeluhen kami. Seh i bas paksa wari enda pe, Tuhan, ate kami lako erbahan PA Moria. Mari, Tuhan, kami mengundang kuasa Roh KudusNdu hadir i tengah-tengah kami. Kuasaindu pusuh peraten kami, Bapa. Gelah i bas PA Moria enda, Tuhan, kerina erdalan alu mehuli. Bage pe pendeta kami si nehken kerna kataNdu, pasu-pasundu ia, Tuhan. Kuasaindu ia alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah tuhu tangkas kataNdu e ibegiken kami, janah kataNdu e banci ipakeken kami segedang kegeluhen kami. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam Bapa, kami enggo sikap mbegikenca, i bas gelar Yesus Kristus kami ngadap man baNdu. Amin. Mari sipuji Tuhan alu rende kita, ibabai song leader. Enggo seh paksana sidengkehken Kata Dibata si babai pendetanta. Bahan PA Morianta sendah, si man ogen, ibuat i bas Lukas 19 ayat 1 seh 10. Tema, perjumpan ras Jesus mpeturah perubahen. Tujun, gelah Moria, ngidah perubahen, aktualisasi diri, Sakeus kenca jumpa ras Jesus, ncidahken perubahen cara nggeluh i bas kerina dampar geluhna. Man bandu pendeta kami enggo banci ibenakenndu. Mejuah-juah man bandu kam kerina nande kami Moria. Seh ka kita genduari ku bas kegiatan PA Moria i bas minggu enda. Sope kita ndengkehken Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi Tuhan, kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. Malem ate kami, Tuhan tetap erdahin, mereken kesempaten demi kesempaten man kami. Guna banci mperbebeken KataNdu, si memang i bas setiap mingguna ilayanken kami. Walaupun lewat online, tapi tek kami maka Kesah Dibata erdahin. Pasu-pasuNdu Tuhan, KataNdu si ate kami dengkehken kami pe bas paksa enda. Dingen kuasaiNdu kami salu pendahin kuasa KesahNdu si Badia. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang, khususna kam, nande kami Moria, si ngelakuken kegiatan PA i bas wari si sendah, Kata Dibata si menjadi perukur man banta ibuat i bas kitab Injil Lukas pasal 19 ayat 1 seh ku bas ayatna si pe-10-ken. Ogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Yesus ras Sakeus. Yesus bengket ku kuta Jeriko janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke gelarna Sakeus. Ia bayak, ia merincuh kal ngidah ise kin Yesus e, tapi la idahna perban nterem kal jelma arah lebena dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebai jelma si nterem e jenari inangkihna batang kayu, guna ngendehen Yesus si mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Jesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil. Janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo seh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak." Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Adi sibaca perikop enda, akap kami enda merupaken sada perikop si menarik. Tapi kita ateta wari si sendah fokus ku bas sada tema si menghantar kita, emkap kai? Perjumpan ras Yesus mpeturah perubahan. Perjumpan ras Yesus mpeturah perubahan. Sakeus sangat rindu guna jumpa ras Yesus. Tapi memang lit masalah. Sebab kai? Sebab memang adi sibayangken kalak si nitading i dunia Palestina, rata-rata jelmana gedang bestang. Tapi Sakeus gendek jelmana. Si peduaken si menarik, setiap kali Yesus bengket ku bas kuta-kuta, maka luar biasa nterem kalak si ikut. Sakeus enggo mulai megi kerna berita bahwa Yesus akan datang ke tempat tempat di mana ia berada. E maka mulai ia pe rukur, uga nge kira-kira rupa Yesus e. Lit kinitedehen i bas ukurna guna ngidahsa, mungkin saja pe banci natap ayona saja enggo malem pusuna, enggo puas ia. E maka tuhu-tuhu dia mulai mengatur strategi. Strategi si aturna emkap kai, la ikutkenna jelma si nterem ndai sebab ia gendek, tapi memang ia mencoba untuk mencari akal, e maka inangkihna sada batang kayu, segelah sewaktu Yesus kari lewat banci tatapna aro Yesus nai, janah malem atena. E maka mulai me tindakenna ilakokenna. Inangkihna batang kayu ndai dan sewaktu e Yesus lewat, e maka Yesus etehna, idahna Sakeus yang begitu merindukan dirinya, e maka tedis ia, i teruh batang kayu ndai tatapna ku datas janah katakenna, "Sakeus, nusurken wari si sendah, aku tading bas rumahndu." Sada renungan si mehuli akap kami, sebab kai melala kal kalak selalu fokus pada kelemahannya. Melala kal kalak ketika memang melihat ada tantangan, maka langsung ia undur. Sebab kai? Tidak mungkin, tidak mungkin nina rusur. Padahal Alkitab selalu bilang, tidak ada hal yang mustahil bagi orang percaya. Sakeus i bas kinitedehen ukurna begitu luar biasa mengatur sada strategi dan betul pucuk dicinta ulam pun tiba. Sakeus hanya berharap bisa melihat wajah Yesus. Tapi rupanya Yesus mindo segelah wari si sendah. Yesus ku rumah Sakeus. Menarik, Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kinitedehen ukur jumpa ras Dibata erbanca ia mengatur sebuah strategi, erbanca ia bertindak aktif bukan pasif. E maka kiam ia ngelebehi nangkihna batang kayu dan kemudian Yesus lewat. Yesus betul-betul paham kinitedehen ukur Sakeus, e maka isuruhna Sakeus nusur, sebab memang atena kesilang i bas rumahna. Sakeus sadar diri bahwa ia labo kalak si metunggung, bahwa ia bukan orang yang pantas. Sebab kai? Sebab memang posisina pe emkap kai sebagai sekalak kepala pemungut cukai. Sakeus manusia si erdosa, sebab memang ate-atena mungkin erbahan aturen pajak man sekalak jelma. Mungkin saja pe ia melakukan tindakan markup pajak. Tapi menarik, Yesus yang penuh kasih meminta supaya Sakeus turun dan Yesus akan tinggal di rumahnya. Betul-betul memang Sakeus nusur arah batang kayu ndai. Babana Yesus ku rumahna la iceritaken i je. Bagaimana peristiwa terjadi bas rumahna, sengget nge kemberahenna, anak-anakna uga nge ndia. Tapi sada hal si terjadi emkap kai, Yesus tading i bas rumah Sakeus, e makana Sakeus dungna erbahan sada perjanjian. Sakeus mengeluarkan sebuah komitmen yang penting bas ayat 8 ikatakenna, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak si kutipu, kualihken man bana empat kali lipat." Perjumpaan ras Yesus betul-betul mengubah hidup Sakeus. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, uga nge kira-kira i bas kegeluhenta, apakah perjumpanta ras Yesus mengubah hidup kita? Tapi adi sibayangken Sakeus si seh kal bayakna, langsung ikatakenna statementna ketika berjumpa ras Yesus, niatnya untuk berubah dan bagaimana ia merindukan hidupnya diubah. Bas ayat 8 katakenna, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Dia siap menanggung resiko. Adi siidah kai si dikataken Yesus bas ayat 9, Yesus meneguhkan, Yesus menguatkan, Yesus tidak menghakimi. Yesus la erbanca maka Sakeus semakin mengalami perasaan bersalah, tapi Yesus meneguhkan. Bas ayat 9 katakenna, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap." Kalak si mengaku, kalak si erbahan komitmen guna hidup berubah dan siap menanggung resiko, ternyata Tuhan tidak biarkan berjalan sendiri, tapi Tuhan berikan apresiasi, kam pe kesusuren Abraham kap. Jelma si nterem uga responna, jelma si nterem mulai jungut-jungut, jelma si nterem kecewa nandangi sikap Yesus. E maka katakenna, "Oh, engkai maka ia tading i bas rumah kalak si perdosa?" Tapi memang jawapen Yesus bas ayat 10, "Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak." Yesus datang untuk orang yang hilang. Yesus datang untuk manusia yang sakit, bukan untuk orang yang sembuh. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, wari enda i bas PA enda Moria pe iperhadapken ku bas sada perjumpan ras Yesus. Mari sievaluasi dirinta. Apakah memang kenca kita begiken Kata Dibata wari si sendah, kita siap untuk check up perasaan kita? Apakah kita siap untuk mengevaluasi diri kita? Area-area si apai nge si perlu kal maka Yesus bengket ku bas dan mengubah hidup kita? Kita punya keyakinan, perjumpaan ras Yesus mengubah, mpelimbarui kegeluhenta. Dibata si masu-masu katana, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, katandu enggo idengkehken kami, suanken kami enda. Pegegehindu kami, khususna kerina Moriandu pe. Gelah setiap kali ia ngoge Pustaka Si Badia, setiap kali ia membayangken Yesus, jumpa ia lewat kata, maka kata e mengubah ia. Geluhna semakin ipelimbarui. Terpuji termulia Kam. I bas gelar Yesus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Kenca si enggo sibegiken Kata Dibata sisehken pendetanta, sipepulung persembahen pengataken bujurta man Dibata, sipuji Tuhan, rende kita ibabai song leader. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani. kita ertoto kerna persembahen, bage pe kerna doa syafaatta. Ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja bas wari enda, Tuhan, enggo berekenNdu kesempaten man kami, lako muji gelarNdu si badia alu ende-enden pujin, bage pe enggo begiken kami kerna kataNdu. Meriah ukur kami, Tuhan, malem ate kami kerna begiken kerna kataNdu, Bapa. I jenda mbereken kami ka persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasuNdu kerna persembahen enda, Tuhan, gelah persembahen enda banci mberitaken Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda, Bapa. Bage pe si tading i bas kami, Tuhan, banci pakeken kami i bas kegeluhen kami, bage pe i bas pelayanan kami. Bujur Tuhan, bujur Yesus Kristus. Tuhan, enggo begiken kami kerna kataNdu i bas pustakaNdu si badia. I ja Tuhan, Sakeos metedeh jumpa ras Dibata. I bas perjumpanna ras Tuhan Yesus Kristus, lit perubahan luar biasa i bas kegeluhen Sakeos. Tuhan, pakekenNdu kerna kataNdu i bas kegeluhen kami, gelah kataNdu e jadi tendang i bas perdalanen kegeluhen kami, Bapa. SampatiNdu kami, Bapa, mekuah ateNdu, gelah kami pe Moria, Tuhan. Tetap kami metedeh ate jumpa ras Tuhan. Arah pertoton kami, arah rende kami, bage pe arah persembahen kami. Gelah i bas si e kerina, Tuhan, ngasup kami ngalaken perbeben si aloken kami dingen si baba kami i bas kegeluhen kami. SampatiNdu kami, Tuhan Yesusku. Bujur Tuhan, bage pe kami ertoto, Bapa, man pendeta kami si enggo nehken kataNdu, Tuhan, man kami. Pasu-pasuNdu pendeta kami enda, Tuhan. Temanindu, kawalindu ia segedang kegeluhenna, gelah ia pe ngasup, Tuhan, nehken pelayanenna sentudu bage peratenNdu, bage pe Nora ras anak-anak pe, Tuhan, pasu-pasuNdu. Bujur Tuhan, pendeta kami enda kami serahken man baNdu saja. I jenda pe, Tuhan, kami ertoto man kerina runggun GBKP Tanjung Sari, BPMR, pendeta kami, pertua diaken, bage pe emeritus, perpulungen kami kerina si lit i bas runggun Tanjung Sari enda. Pasu-pasu kami kerina, Tuhan, sehat-sehat mejuah-juah. Bage pe, Tuhan, man anak-anak kami kerina, si ndauh i bas kami nari bage pe ras kami, Kam tetap si masu-masusa. I bas pendahinna pe, Tuhan, pasu-pasuNdu, i bas perkuliahenna pe pasu-pasuNdu, i bas persekolahna pe pasu-pasuNdu. Si lenga dat pendahin pe, Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Bujur Tuhan, si enda kami serahken man baNdu saja. Bage pe, Tuhan, kami ertoto man bangsa ras negara, Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, khususna man pemerintahan pusat kami seh pe daerah pe, Tuhan, pasu-pasuNdu, gelah kerina ia erdahin alu mehuli dingen jujur dan takut akan Tuhan. Bage pe perbeben bas bangsa ras negara kami enda, emkap COVID-19 enda, Tuhan. La terligen mataNdu natapsa kecibal kegeluhen kami. Ada kekuatiran dan ketakutan, Tuhan. Tapi i bas si e, Tuhan, kami tetap erpengendes pengarapen man baNdu, gelah Kam, Tuhan, si merantas COVID-19 enda, Tuhan, gelahna berlalu COVID enda, janah kami pe kerina perpulungen runggun Tanjung Sari, banci kami beraktivitas ku gereja, beraktivitas PJJ bage pe Moria. Mekuah kal ateNdu, sampatiNdu kami, Bapa, Kam pengarapen kami, Kam pembela kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bujur Tuhan, bujur Yesus Kristus. Enda me dage toto kami si gendek enda, Bapa, babo sialemi dosa salan kami, baik bas perukuren kami, perbahanen kami, sikap tutur kata kami si la akapNdu payo. Urasindu alu kuasa darahNdu, gelah nangtang kerina dosa kami enda, Tuhan. Alu bage, Tuhan, kami ngasup ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. I bas gelar Yesus Kristus, kami ngadap man baNdu dingen aloken pertoton si enggo ajarkenNdu man kami, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam si ni kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur man banta senina Moria i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enggo ka dung PA Morianta, Salom mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Bujur.